Ian YouTube-ni ong·a. Tip top. Indime ia MacBook-ko ra·an baksana, ia MacBook ra·gipade ia charger order ka·na gitaba on·ata tangka. Ian ong·a laptop ne, MacBook Pro Retina. Ian ong·a MacBook Pro Retina-ni ne, 2015-ni, da·o an·ching joljol kuligen. Dam baita, ukoba agan joljol ataigen. Damde 10,688 aganechok. Asolde bang·batan damko ma·sina sikbataromo. Unigimin aganataha. Iako Ampationi order ka·ata. Indiba bide Turanio, Turaona i·baiming sumu nisumu ra·sugenna. Ampationade direct deliver dongjane ripengrang. Mai daken dongja Ampationa ma·sija. Meesho, Flipkart-rangde deliver ka·achimna, indiba Supercell-de deliver ka·jane Ampationade. Ampationa order ka·gipade Turaonaha sumu nisugenna. Diagan toka. Shillong-oni re·gipa, Ampationi re·gipa basakgipade dongja eba basakgipade donga. Ia ong·a laptop. Ian ong·a laptop. Ian ong·a laptop ne, MacBook Pro Retina. Condition-de namaenga, na·songna mesokataigen. Ne, da·o anga nicheng aro. Ong·a da·o open ka·atgen. Wai. Ong·a. Oimo. Oh, bisong ia maiba camera-koba block ka·gipakoba tekjola dakade. Ripengrang. Uno ong·a. Hat namaenga, gital dakaenga. Kali screen bisong name ripaksakon. Oh, software update ka·jolo netade namaijok. Indime ia MacBook-ko ra·an baksana, ia MacBook ra·gipade ia charger order ka·na gitaba on·ata tangka. Iani daman 1502 ne. Ia charger ong·a, ikode an·ching ja·mano aibagen. Degimin an·ching da·o MacBook-ni condition-ko na·songna mesokatna. Degimin na·song da·o MacBook-ni condition-ko niangbo skanggipa, mikkangchiko nichengbo. Password-kode bisongni see on·atgena 004. Nikengamo. Degimin da·o ki·inchako. Nikakonbamo condition-ko, indake namako man·a ne. Ian discoloration ong·a, scratch ong·a ingipa ne. Dakako man·aigen ripengrang. Unigimin na·songna angara, je anga namja, iade namja ingipakode ra·na bero. Na·song ia side-niko nikna man·gen ia nibo. Basakode focus ong·ja ia camera angni phone-ni agri zoom ong·dugeming. Nikengakonbamo, nibo. Dent-rangba minor dent-rangba dongachim, indiba dongja nibo, ia nibo. Namaengeba, ia charger port. Da·o an·ching charge-koba tekenigen, ia nibo. Nikengama, tip top namaenga. Iade ian balwan apna. Nibomo, tip top namaenga ne, ripengrang ne. Iano moila donga, anga na·simangna da·o kuliatgenko. Iano screen-o, ia screen-ni condition-ba tip top ong·enga, indiba iako screen-ko off ka·ode, ia nikna gita man·gen alamalade. Iako ripakna nanggen, bisong ripake on·atjakon. Aro iakode man·chapjani ripengrang ne, iade bisong extra, iade iako jean MacBook jakkalgipa mande iakode teka ong·a. Ian privacy camera, camera-ko dike ban ka·na, aro off ka·na. Na·songna da·o camera-ko open ka·atna, ia camera mairokom. Web camera-ra. Kam ka·enga ne ripengrang ne. Indiba iade moila asolde ichi ripakna nanggenko. Cloth-chi, iniba. Camera-ba namaenga. Nikna gita man·gen. Anga ia light on ka·a, reflect ong·enga. Ia nibo. Oh. Ia keyboard-rangni condition-ko nina sikode nikna gita man·gen. Keyboard-rangni condition gimikan tip top dongaia. Mamung dakeba colour talkuja. Nikna gita man·gen iarangko. Nibo. Mo. Na·simangna da·o iani about-chi napangemang. Ianiko mesokatgen, na·song nikna gita man·gen. Ian da·o Mac OS Big Sur ingipa Mac OS running ong·e iano software. Ni an·ching update da·o nigen check ka·gen. Nikna gita man·gen ia MacBook Pro Retina 13 inch LE 2015 ine. 8 GB ian 8 GB 256 GB ong·gen ne. Niming nikna gita man·gen 8 GB 256 GB. Da·o indakpile bang·kuenga space. Na·song aro SSD ba ra·na gita man·aia. SSD-ko ra·eming na·song jakkalna gita man·aia ne. MacBook ra·gipade bang·batan external SSD-ko jakkalbataia ne. Na·simang memory ta·raken gapagen ka·donjajengna nangjawa. Nikna gita man·gen ripengrang, ia software update donga. Uko anga da·o update ka·gen. Baita GB ong·gen, 12 GB donga nani ripengrang, nikna gita man·gen 12 GB. Unigimin da·oni latest-de ong·ja, latest-de da·ode Mac OS Sonoma ingipasa one, Sonoma 15, Mac OS 15 Sonoma ingipasa, iade Monterey mo, Monterey ingipasa. Unigimin Sonoma-on update ka·na ong·ode ini compatible ong·ama ong·jawa. Uako download ka·eming flash ka·na gita man·a ian. Indiba direct inoni download ka·nade man·ja ua software-kode. To ian joljol software update ka·enga anga. Baita GB donga, 12 GB donga ne ripengrang ne. Charger-kode man·sipjane, charger-kode extra ra·na nanga, iani daman 1500 ne ripengrang. 1500 gongsa, imin card baksa man·a, ikode Amazon-niko order ka·na gita man·aia. Na·simang order ka·ode, anga na·songna link on·ataigen. Nima da·o charge ka·e nigen. Nima ia tekaha, tekeming da·o anga nikna gita man·gen, ia charge ong·enga. Da·o iako bokgenba mo, nikna gita nibane. Da·o ian magnet ong·a, tikta dakatna nangaia. Nikna gita nibo sengbone. Demo ong·aha ripengrang, na·song nikna gita man·gen. Ino yellow color ching·jokode ma·siajokna ia charge ong·enga. Full charge 100% ong·jokode ino green color ching·gen ripengrang ne. 100% ong·jokode green color ching·gen. Ia nikna gita man·gen ia charge ong·enga ne. Da·o ino baita percent donga battery. 66% donga battery. Dema YouTube open ka·aha. Dema da·o ia NCS-ni music-ko, ia YouTube channel-niko play ka·atgen, free copyright-ko. Speaker namaenga. An·ching gipin music-rangko play ka·atna, iako play ka·atna. Ian YouTube-ni ong·a. Tip Top. Play ka·atenga. Wi-Fi kanika, na·songna music play ka·atgen. Tip Top. Nima charger tikin name da·o. Magnetic ian ong·a. Aro charge ong·a ong·ode ia light ching·aigen ripengrang ne. Ini ja·mano ia ge·sa dongkuenga kulina. Ge·gni sokba direct. Iakoba kuligen da·o. Next video ong·a inok ide. Uakode. Uade MacBook Air ong·a. Rutengaha da·osa 9 GB ong·enga mo. Matchotgija, matchotema iko software update matchoteminade Chrome browser gimikkon download ka·e on·atgen. Mo, Apple ID gimikkon tariema install ka·e on·atgen. Video-ko da·ode inon bon·atengjok. Asolde ua MacBook ge·sa donga, iko kulina nange da·o. Mo, da·on check ka·na nanggen, ong·jaode salgnihan warranty, salgnihan return policy dongajokona, unigimin ukoba da·on kulina nanggen, unigimin angade ino bon·atjok ikode ne. Ian angni WhatsApp number ong·a, na·simangba order ka·na skangode contact ka·debo. Anga na·songna basee on·aigen. Ia discoloration, mai ian giparangde maming problem ong·ja ripengrang ne. B nisajokona. Ia grade A, B, C plus dakgiparangde dakakon man·aigen. Indiba warranty gnanggipakode man·jane MacBook aro Windows-rangde ne. Warranty gnanggipako ra·na ong·ode na·song Cashify-niko ra·bo warranty gnang man·gen. Indiba dam rakgen uside. Na·song direct message ka·ataibo, anga ia dakgipako MacBook-ko ra·na am·engachim, dongama dongjani sing·ataibo, donga ong·ode donga, na·songna order ka·e on·ataigen, na·songni address-ona direct-ba order ka·e on·ataigen. Na·simang nang·onan jedakiba order ka·telbo inode, angona order ka·ataibo, anga na·simangna order ka·eming watatna gita man·aigen. Indiba Baghmara, Williamnagar, Tura, Phulbari iano hanade watatna man·aigen. Dengming na·song alam alam maiba laptop-ni gimin knowledge donga ong·ode, an·tangona order ka·ataibo maming chinta dongjawa ne. Dengming, sakantiko mitela na·simangni ia video-ko niani gimin, na·song gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe, na·song iano video-ko niaode like ka·na gita gualnabe, na·simang like ka·na gualengakon. Dengming mitela, order ka·na ong·ode contact ka·ataibo WhatsApp number ian ong·a. Order ka·na ong·ode WhatsApp-ona text ka·ataibo ne.